ཤ་རི་གདུང་རྒྱུད་གཅིག་གི་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླ་ཡོངས་ལ་ཚང་མ་ལ་ཕྱག་དྲོ་བདེ་ལེགས། ལྷག་དཀར་བཟང་། དེ་རིང་2022གི་སྤྱི་ཟླ་4པ་གི་ཚེས་པ་27གི་གཟའ་ལྷག་དཀར་རེད། དེ་རིང་འདི་ལ་ཕྱག་དྲོ་རེད། ཁ་ན་ཌ་གི་ཨ་ནི་ཁྲོ་རོན་ཁྲོ་གི་ཨ་ནི་རྒྱ་ནག་གཞུང་ཚབ་ཁང་ཨ་ནི་ང་ཚོ་གི་དགྲ་བོ་རྒྱ་མིའི་གཞུང་ཚབ་ཁང་གི་མདུན་ལ་ཨ་ནི་ད་ལྟ་ལས་འགུལ་དེ་འགོ་བཙུགས་ནས་ད་ཆུ་ཚོད་1འགྲོ་སོང་། ཆུ་ཚོད་8པ་ནས་ད་ལྟ་ཆུ་ཚོད་9པ་ཏག་ཏག་རེད་ཤག་འདི་ལ་ང་ཚོ་གི་ད་ལྟ་གཟའ་ལྷག་དཀར་རྒྱུན་ལྡན་གི་འདི་ལ་ཨ་ནི་ལས་འགུལ་འདི་འདྲ་ཅིག་སྲུང་བརྩི་བྱ་གི་ཡོད་རེད། གང་ཡིན་ཟེར་ན་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་གི་ད་སྐུའི་ལྷག་དཀར་རེད། དེ་བྱེད་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཨ་ནི་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་ཚེ་བརྟན་པར་དང་ཨ་ནི་གོང་ས་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་མགྱོགས་པོ་གི་བོད་ལ་ཕེབས་དགོས་ཀྱི་ཡོད། ཕ་ས་ཕ་ཡུལ་ལ། ཨ་ནི་ང་ཚོའི་བོད་ཀྱི་ཆབ་སྲིད་བཙོན་པ་བོད་པཎ་ཆེན་རིན་པོ་ཆེ་དགེ་འདུན་ཆོས་ཀྱི་ཉི་མ་ཨ་ནི་རྒྱ་ནག་གི་ཨ་ནི་བཙན་འཛུལ་བྱས་ནས་བཙོན་ལ་བཅུག་ནས་ད་ལོ་ངོ་27འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། པཎ་ཆེན་རིན་པོ་ཆེ་གཙོས་པའི་ཆབ་སྲིད་བཙོན་པ་ཚང་མ་གློད་གྲོལ་ལ་གཏོང་དགོས་ཀྱི་ཡོད། བོད་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་རང་དབང་དང་ཞི་བདེ། ཨ་ནི་འགྲོ་བ་མིའི་ཐོབ་ཐང་ཆོས་དད་རང་དབང་ཨ་ནི་བོད་ཀྱི་ཁོར་ཡུག་ལ་ཨ་ནི་ཁོར་ཡུག་རྩ་མེད་བཏང་ཡ་མཚམས་འཇོག་བྱ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ཟེར་དེ་ལ་ཨ་ནི་བོད་ཀྱི་གཏེར་ཁ་ཨ་ནི་སྔོག་འདོན་བྱ་རྒྱུ་མཚམས་འཇོག་བྱ་དགོས་ཡོད། Stop mining in Tibet. Long live His Holiness the 14th Dalai Lama, Tenzin Gyatso of Tibet. ཨ་ནི་པཎ་ཆེན་རིན་པོ་ཆེ་འདི་ལ། ཨོ་ང་ཚོ་ས་དེ་གང་ག་ལ་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གི་ཚེ་བརྟན་ལ་དགེ་ལ་ཇོ་ཡེ་ཤེས་ལ། འདི་ནས་མར་བསྟན་འཛིན་ཕུན་ཚོགས་ལ། བསྟན་འཛིན་ལེགས་ལྡན་ལ། ཨ་ནི་ཨ་མ་ཟླ་བ་ལ། ཨ་ནི་ད་ལྟ་དེ་ལ་ད་རྒྱ་ནག་གི་དེ་ཨོ་ཕི་ཤལ་དེ་ཚོ་ཆུ་ཚོད་9པ་ནས་ད་ནང་ལས་འགོ་འཛུགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་བྱེད་དུས་ད་ལྟ་ཆུ་ཚོད་9པ་ཏག་ཏག་རེད་ཤག་ཨ་ནི་ངའི་ངོ་དེབ་གི་ཕེ་སི་བུག་གི་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཨ་ནི་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཨ་ནི་གང་མང་མང་ཡར་མར་ཤེ་རིང་བྱ་རོགས་གནང་། Long live! Long live! Long live! Release, release! Release, release! Release, release! ཡ་སྐད་བརྗོད་པ། ཨོ། China out of Tibet now! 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 Stop the genocide! In Tibet! Stop the genocide! In Tibet! Stop the killing! In Tibet! Stop the torture! In Tibet! Stop the torture! In Tibet! In Tibet! Stop the abduction! In Tibet! Thank you. China out! Free Tibet! China out! Free Tibet! China out! Free Tibet! འདི་ནས་ཡར་མར་འགྲོ་ནི་དཔེ་མི་སྲིད་མང་པོ་ཡོད་རེད། ད་ལྟ་ཁྲོ་རོན་ཁྲོ་གི་རྒྱ་ནག་གཞུང་ཚབ་ཁང་དུ་ཡར་མར་འགྲོ་ས་དེ་ས་ཆ་དཔེ་མི་སྲིད་ཡག་པོ་ཡོད་རེད། Stop the killing! Stop the genocide! In Tibet! Free Tibet! China out! Free Tibet! China out! No human rights! In Tibet! No human rights! In Tibet! Stop the killing! In Tibet! Stop the genocide! In Tibet! Long live! Dalai Lama! Long live! Dalai Lama! Long live! Dalai Lama! What do we want? We want freedom! What do we want? We want freedom! What do we want? Release, release! Political prisoners! Release, release! Panchen Lama! Release, release! Panchen Lama! Release the Panchen Lama now! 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 Shame, shame! CCP shame! Shame, shame! China shame! Shame, shame! China shame! Shame on CCP! Shame on CCP! Release the Panchen Lama now! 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 Long live Dalai Lama! Long live Dalai Lama! Stop the killing! In Tibet! Stop the mining! In Tibet! Stop the torture! In Tibet! Stop the abduction! In Tibet! Long live! Dalai Lama! Long live! Dalai Lama! Long live! Dalai Lama! Where's the Panchen Lama now? ཨོ་འདི་ཧྥ་ལུང་གོང་རེད། ཨ་ནི་འདི་ལ་ཁོང་རྒྱ་མི་གི་ཧྥ་ལུང་གོང་འཛུལ་རྒྱུ་ཚོགས་པ་ཅིག་ཡོད། ཁོ་རང་ཚོ་གི་པེ་རེག་ཊི་ཤི་ནར་དེ་འདྲ་རེད། པ་ཊི་སི་པེན་ཊི། Shame on CCP! What is watching? Shame on CCP! What is watching? world is watching. Release, release! Political prisoners. Release, release! Panchen Lama. Release, release! Go ཤེས་རབ་རྒྱ་མཚོ། Shame on CCP! World is watching. Shame on CCP! World is watching. Stop the genocide! In Tibet. Stop the killing! In Tibet. Stop the mining! In Tibet. Shame on China! World is watching. Stop the killing! In Tibet. Release, release! Panchen Lama. Dalai Lama. Long live! བོད་ཀྱི་བདག་པོ། བོད་ཀྱི་བདག་པོ། རྒྱ་ནག་བོད་ནས། རྒྱ་ནག་བོད་ནས། བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རྒྱལ་ལོ། རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་ཚེ་བརྟན་པར་ཤོག། ཨོ། ད་རེས་གནམ་གཤིས་ཡག་པོ་ཞིག་བསྡད་མི་འདུག། Free Tibet! China out of Tibet! Shame on China! Shame on China! Stop killing! Enough is enough! Enough is enough! Long live! Long live! Long live! Stop killing! Stop the genocide! Long live! Free Tibet! China out of Tibet now! China out of Tibet now! Enough is enough! China out! China out of Tibet now! Free Tibet! Stop the killing! Stop the genocide! Stop the genocide! Release, release! Release, release! Release, release! འདི་དང་འདི་རྒྱ་མི་འདྲ་རེད་ཤག་གང་གཞན་གཅིག་ཡིན་ས་རེད་སོང་བ་ནི། Stop the genocide. In Tibet. Stop the torture. In Tibet! Stop the torture. In Tibet! Stop the killing. In Tibet! Stop the mining. In Tibet! Stop the torture. In Tibet. Stop the genocide. In Tibet. Stop the genocide. In Tibet. Tibet is not a part of China. Tibet is not a part of China. Tibet is not a part of China. Tibet never was a part of China. Shame on China. World is watching. Shame on China. World is watching. Shame on China. World is watching. China lies. Tibetan die! Tibetan die! Tibetan die! China shame, shame! China shame! China shame! China out of Tibet now! China shame! China shame! China shame! In Tibet! In Tibet! In Tibet! In Tibet! In Tibet! China shame, shame! China shame! China shame! China out of Tibet now! China out of Tibet now! Shame on China. World is watching. Shame on China. World is watching. Shame on China. World is watching. World is watching. Stop the genocide. In Tibet! Stop the genocide. In Tibet. Stop the killing. In Tibet. ཨ་ནི་གི་ས་དེ་གང་ག་ལ་ཅིག་སང་ད། ཆུ་དེ་སྐོར་ལ། གཞིས་བྱེས་གཉིས་སུ་ཡོད་པའི་བོད་མི་ཡོངས་ལ་ཀྲོ་རོན་ཀྲོ་ལྷག་དཀར་ཚོགས་མི་རྣམས་ནས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི་ང་རང་ཚོ་དེ་ལས་འགུལ་རྩོམ་ཡ་དེ་ལ་འཛམ་བུ་གླིང་ཆ་ཚང་ནས་ཨ་ནི་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་གི་འདུག། ཨ་ནི་དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན་ད་ལྟ་དེ་སྐུ་ཐང་འདི་རྒྱ་གར་དུ་ཡོད་པའི་དགོན་པ་རྫོང་དཀར་ཆོས་སྡེ་དགོན་པ་ནས་འདུག་ང་ཚོ་དེ་ལྷག་དཀར་ཚོགས་མི་དང་གསོལ་རས་གནང་ཤག། ཨ་ནི་ལྷག་དཀར་ཚོགས་མི་ཚང་མའི་ཚབ་ཞུས་བྱས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡ་ཡིན། རེད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨོ་ལགས་སོ། ལྷག་དཀར་བཟང་། བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རྒྱལ་ལོ།